миҙгелен асабыҙ. Һеҙҙең ниндәй уй-хистәр был сара тураһында? Бик көттөк инде, ошо ҡасан миҙгел асылыр тип. Гел генә менә социаль селтәрләрҙә, СМИ аша күҙәтеп бараһың? Күҙәтеп барабыҙ, театр нисек әҙерләнә яңы миҙгелгә. Вот. Шуға менә бөгөн күрҙек инде, таныш, ни, йөҙҙәр. Таныш йөҙҙәр, шул күтәренке кәйеф менән кешеләр инде. Рәхмәт. Так что бик рәхәтләнеп килдек инде. Һеҙҙең клипларҙы рәхәтләнеп ҡарайым. Беҙҙең клиптарҙы ла ҡарайым. Шул хәтле. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Добрый вечер, наши милые зрители. Мне так что-то подсказывает, что вы пришли по Пушкинской карте. Пушкинская карта? Действительно? О, это замечательно. Вот у нас 89-й сезон открывается. Какие у вас пожелания будут нашему театру? Спасибо. А вот Пушкинской картой вы сколько раз уже пользовались? У вас там денежки остались? Буквально первый раз. Первый раз, да? Ну, мы вас видим еще, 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 еще много раз, пока у вас деньги не кончатся. Спасибо. Приятного вам вечера. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар, ҡунаҡтар. Бөгөн Салауат Башҡорт дәүләт драма театрында икеләтә байрам. Рабит Батулланың «Кисер мине, әсәй» спектакленең премьераһы һәм 89-нсы ижад миҙгелен асыу тантанаһы. Дорогие друзья, позвольте пригласить на сцену нашего главу администрации городского округа город Салават Игоря Геннадьевича Миронова. Добрый вечер, дорогие салаватцы, уважаемые гости. Я поздравляю нас с вами с началом предюбилейного 89-го театрального сезона. Прошлый сезон выдался очень насыщенным, насыщенным на различные мероприятия, в том числе гастрольные. Насколько мне известно, театр побывал во многих городах и районах Республики Башкортостан, и не только, где зрители могли наблюдать за вашими постановками с большим удовольствием. Я очень рад и благодарен театру за то, что вы продолжаете добрые традиции и в этом году реализуете сразу несколько социальных проектов, такие как «Театр детям-инвалидам», «Театральная ночь», «Благодарю». Все это нужно, все это правильно, поэтому большое вам за это спасибо. В этом году мы открываем театральный сезон, несмотря на все ограничения, связанные с коронавирусом. И я вам желаю, чтобы этот сезон был наполнен яркими, интересными постановками, новыми открытиями и творческими успехами. Спасибо за внимание. Мы хотим поблагодарить благодарственными письмами главы администрации городского округа город Салават за большой личный вклад в развитие культуры и искусства в городском округе город Салават. И в связи с открытием 89-го театрального сезона награждаются артисты Айнур Синагулов, Эльвина Кудрячева, Ратмир Давлатбаев, звукорежиссер Риф Салишев. Для награждения приглашаются на сцену воспитанники студии «Арлекин» и их руководители. Напомним, 8 мая в онлайн-формате состоялся финал 25-го открытого Берлинского международного конкурса детско-юношеских театральных коллективов «Золотой ключик». Спектакль «Таганок» по мотивам повести Мустая Карима, представленный на конкурс, покорил сердца членов жюри и удостоился главного приза – Гран-при фестиваля! Хөрмәтле дуҫтар, хәҙер сәхнәгә беҙ саҡырабыҙ Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, беҙҙең театрыбыҙҙың директоры Айбулат Миңлеғәле улы Ҡотошовты. Һаумыһығыҙ, беҙҙең яратҡан тамашасыларыбыҙ. Хәйерле кис! Добрый вечер, уважаемый Игорь Геннадьевич. Добрый вечер, наши зрители любимые. Мы очень рады видеть вас сегодня в нашем зале. И мы надеемся, скоро, Алла бирһә, мы будем вас с вами встречать без масок, без QR-кода. Но для этого мы должны быть здоровыми, удачными и успешными. Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығы почет грамотаһы менән Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Наҙгөл Иһанбаева бүләкләнә. Шундай уҡ почет грамотаһы менән тегенсе Елена Янгазина бүләкләнә. Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығы рәхмәт хаттары менән бүләкләнәләр. Водитель Флюр Әхтәмов, электромонтер Зөфәр Акчурин, костюмдар цехы мөдире Гөлгенә Арыҫланбәкова, рәссам бутафор Гөлдәр Моратова. Хөрмәтле тамашасылар, хәҙер һеҙҙең иғтибарға Кисер мине, әсәй спектаклінің премьераһын тәҡдим итәбеҙ. Хөрмәтле дуҫтар, спектаклде ҡуйыусы режиссер Радик Ғәлиуллин. Композитор Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Юлай Үҙәнбаев. Быйыл беҙҙең театрға яңы төҫтәр килде. Яңы һулыш инде. Әйҙәгеҙ бергәләп улар менән танышып үтәйек. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Минзәлә Ҡотошова. Артисттар Лилия Байгилдина. Лилия, клик, клик, клик. Эльвира Гизатуллина. Юнир Мансуров. Нәфисә Мәжитова. Эльвира Ярмөхәмәтова. Йәнгүзәл Халикова. Фидан Шәяхмәтов. Хөрмәтле коллегалар, рәхим итегеҙ беҙҙең коллективҡа. Хөрмәтле дуҫтар, шулай итеп, 89-нсы ижад миҙгеле асыҡ тип иғлан итәбеҙ.